Ntog tsheb, ntog tsheb no. Saib. Pab ib nyuag ntawd. Pab ib nyuag pab. Hais lub li. Sib deb sib deb li. Ai rau ntawd. Ai thiab. Yog vim ai. Ai thiab. Ai. Qhov twg? Cov no puag pem, ua nyob tod kom thaum xa tsev ya deb deb. Ntu kev no zoo no, ntu kev no ntog tas li yom. Xa los ib pliag lawm. Thaub ntawd nyob twg, thaub dawb na. Tus nej twb kawm ntawv tau li. Tsis kaum haib. Haib txaus yom. Tam sim no koj puas yuav ntiav lawv lub tsheb ntawd thauj neb mus mom, es hu xov tooj rau koj cov kwv tij na, kuv pab kev qham li no rau koj. Lub tsheb lub dub pem na, thauj neb ob leeg na. Neb mus tod ces muaj dab tsi xaiv ntaj tub tiag. Tsheb los pem na. Nais Vaj na, nais Vaj. Cov ntaj nyob los rau caum los. Nej sim khoob khuab seb yuav lub tsheb twg thauj lawm tod xwb. Nyob tsuas niam hluas tub tub na, mas nws tsis muaj xov tooj no, nyob tsuas thauj na, ho nyob tsuas nkawd tuaj thauj mus, nyob tsuas niam xaiv ntaj niam tub ces tsis nyob tsuas niam hluas. Muaj pam hab. Pam hab ne. Nkawd tsis nyob, nkawd mus teb a. Pais xub laj, Neej, koj pab xa. Tsheb no ces tso ntawm koj tsev. Neej, kom niag tub ntawd xa koj. Neb muaj dab tsi los neb mam sib tham na. Neeb na, koj paub yom? Hu rau nais maum tiag. Nais npab ntawd ne, nej xav paub nais npab kom ib ce. Nyiaj sawv npaj sawv no los kib lawm me. Nyiaj sawv npaj los kib lawm me. Nej tus puas tej dim tsis tso ib qho me tshuaj no. Nws tus phooj ywg ntawd, nws tus phooj ywg xwb thiaj li. 6 yog ces pais yog li. 6 yog ces mus na. Dej mas tsis tab tom pub haus, haus mas yog zis thiab qau nkaus xwb na. Yog zis xwb, yog lwm yam mas tsis tau na. Koj tsav tsheb ntawm no. Peb lub kev no nws tua peb lais os. Raug mob, zoo rau xwb. Tsam no sawv, tsam no sawv.